Tervist, armsad kuulajad. Remo siin. Ja sedapuhku olen kutsunud saatesse ühe kalli koolikaaslase, ma võiks isegi öelda. Oleme käinud samas koolis. Tema küll oluliselt varem. Ja ühe inimhinge uurija ja tundja ja avastaja Meeli Laane. Tere! Tere kõigile, sulle ka Remo. Rõõm on sinuga siin kohtuda, küll veebi vahendusel paarisaja kilomeetri kauguselt, aga siiski vahva sellises kontekstis kohtuda. Oleme varemgi vestelnud, aga nüüd seekord saan mina küsimusi küsida. Natuke teised rollid. Jah, tantsime rollidega. Ma püüan siis olla väga avatud. Jaa, Meeli nimelt on siis terapeut, psühhoterapeut. Ma arvan, et võib öelda ka hüpnoterapeut. Ja eelkõige leinanõustaja või ütleme, lein on sinu, ütleme, ma ei tea, kas põhifookus on õige öelda, aga kindlasti nišš, millele sa keskendunud oled. Vot ja vaatame siis, kuhu tänane helirännak, vestlusrännak viib. Ma mõtlesin, et ma esialgu, kuna ma ise tahan ka väga teada, ja me ei ole veel sellest rääkinud, siis kuidas sina üldse jõudsid, no võib-olla juurekooli, võib-olla üldse nagu psühholoogiasse või transpersonaalsesse, kuidas sa selle valdkonna enda jaoks avastasid, sest sina ju ei olnud niimoodi, et sa kohe noorest peale läksid ala vist psühholoogiat õppima ja siis kohe tulid siia, et oli natuke suurema ringiga. Kuidas sinu teekond on olnud? Väga suure ringiga. Ma olen töötanud ettevõtluses erinevates sektorites Eestit esindanud, et väga selline kirju taust on, et läbi elu tegin selliseid ameteid, töötasin selliste kohtade peal, kus oli põnev töötada minu jaoks, kus oli väljakutse. Psühholoogani jõudsin läbi küll enda isiklike kogemuste ja vajaduste, et tegelikult ma ei läinud õppima terapeudiks, ma läksin õppima ise enda pärast, et aru saada, lapsed on meil väga head peeglid, et aru saada, et mis mustrid mul on vaja iseenda sees muuta. Ja siis sealt sai tee siis juurekooli algust. Aga selline 20-ndates juba elus on olnud selliseid igasuguseid kogemusi väga palju erinevaid. Ja siis 20-ndates ma mäletan, kui oli jälle mingisugune keeruline periood oli, siis mulle tuli teadmine, et aga mul ongi vaja need kogemused läbi teha. Selleks, et ma kunagi tulevikus oskaksin olla nende inimeste kõrval, kes midagi sarnast läbi elavad. Ja nii ta kujuneski, et ühel hetkel siis tuligi see otsus kooli minna ja kõik need varasemad kogemused ongi selles mõttes on täiesti väga suur väärtus. Ja sealt siis, kuna sina said aru, et sa mul endal, ma käisin 2 aastat kindlasti juurakoolis ära, kui ma sain järsku aru, et tegelikult nagu inimene on päris huvitav, et kui ma niimoodi seal lihtsalt pidi nagu juba kooli lõpetamise tingimusteks tegema teraapiat ja seansse ja siis alguses ma mõtlesin küll, et issand, et mul on endalgi probleemi alaga segada, et miks ma peaks kellegi teiste omadega veel tegelema hakkama, ja aga umbes äkki teise aasta lõpupoole ma sain aru, et tegelikult kui ma nagu kuulan huviga ja kuulan sügavalt inimest, siis see on tegelikult huvitavam kui ükski film, mida Hollywood suudab välja toota nagu. Ja sain aru, et tegelikult see on nagu tohutult põnev, nagu põhjatult põnev ja kui keegi tundub sul igav, siis ilmselt sa ei ole nagu piisavalt sügavalt kuulanud või pole päriselt kohal olnud. Ja siis ma sain aru, et tegelikult okei, see töö võib ka nagu päris huvitav teekond olla, eluteekond või eluvalik nagu. Et kuidas sul sellega oli, kui sa ütled, et sa alguses läksid nagu enda pärast? No tegelikult inimese vastu on mul huvi olnud väiksest peale. Et kuna ma olen sellises traumakeskses keskkonnas üles kasvanud, siis kogu aeg jäi üles see küsimus, et aga miks?
miks niiviisi käidutakse, miks sellisel viisil reageeritakse, et see on olnud minu uudishimu tegelikult lapsest saadik. Ja see soov ka aru saada inimestest ja ka see võib-olla ka oskus lapsena juba näha teiste inimeste sisse. Ma nii mäletan, kui ma olin väike plika, siis mul oli hästi kerge oli mõista ja ühendust luua lastega, kes olid nii-öelda probleemsed lapsed. Et kui nad teistega olid vägivaldsed, siis minuga nad olid väga suured sõbrad. Et kuidagi selline kontakt ja mõistmine oli seal ilmselgelt olemas. Ja kuna see eluperiood oli ka väga intensiivne emotsionaalselt kogu keskkond, milles ma üles kasvasin, siis mille pärast ma tegelen täna leinatööga, leina on ju ääretult intensiivne. Tal on erinevaid vorme, aga see on minu jaoks väga selline tuttav keskkond. Aga leina nõustamisel on olukord natukene teistsugune, et siis on ta kõik on selgelt esil, ta ei ole varjatud ja esil selleks, et me saaks sellest läbi käia, sellest leina protsessist. Aga huvi inimese vastu on olnud juba väiksest saadik. Aga kust sa või miks sa selle just leina teema valisid? Lähme sinna edasi. Leina teema on natuke selline võib-olla müstilise algusega. Et mäletan, kui tuli ühelt suveseminarilt ja ma ei tea, kui pikalt või kui lühikselt ma seda räägin, aga see, mis seal tagasiteel juhtus, siis ühel hetkel minusse tuli teadmine, et mul on vaja töötada inimestega, kelle lähedased on surnud. Lihtsalt tuli selline teadmine ühel hetkel. Ja siis ma mõtlesin, et ei, see on nii raske töö. See on nii keeruline. Mina ei taha, ma tahan elu nautida, ma tahan rõõmu tunda. Et mina seda tööd küll teha ei taha. Aga nii nagu ikka on universumiga, eks ju, et kui sa ise ei vali, ei kuula. Kui sa ise ei vali, ei kuula, siis lükatakse sind sinna poole. Ja siis ühel hetkel oligi siis see, et meie perekonda tuli lein. Selline hästi sügav ja suur kaotus ja seal läksid minu enda leinaprotsessid tulid kõik hästi intensiivselt esile. Väga intensiivselt. Ma olen elus matnud inimesi, surmasid on olnud küll juba väiksest peale, aga sellised reaktsioonid tulid elus esimest korda esile. Varasemalt ma olin nagu väga tubli ja tugev ja muidugi oli vaja ja muidugi teeme kõik ja matused loomulikult, miks mitte, eks ju. Et kõik oli vaja ära teha. Ja siis said need emotsioonid lõpuks esile tulla. Kuidas? Et mis siis teistmoodi oli? Siis kogu see, ma arvan, et võib-olla siis lihtsalt oligi see hetk, kus seda kõike seda alla surutud oli liiga palju kogunenud ja enam ei olnud võimalik seda enda sees alla suruda. Ja siis tal tuligi kõik hästi intensiivselt ülesse. Ja kuna ta nii intensiivne oli, ma olin siis selleks ajaks olin juba ju psühholoogiat õppinud küll ja küll. Et nagu kujutsin ette, et ma saan aru inimesest, siis järsult ma ei saanud ise endast aru. Minuga toimus, see kõik oli, see oli midagi uut ja midagi võõrast minu jaoks ja midagi väga arusaamatut. Ja mulle tundus, et see oli üldse normaalne. Ja siis ma hakkasin leina uurima, et mis siis lõpuks minuga toimub. Ma mäletan, kuidas ma käisin, oli leinaseminar, üks leinakoolitus oli muuseumis ja siis ma mäletan, kuidas ma käisin selle koolitajal pausi ajal ka järgi ja küsisin, et aga miks mina nii intensiivselt leina koge? Miks on minuga niiviisi? Ja ta ei osanud vastata sellele. Aga see vajadus seda vastust saada oli niivõrd suur. Ja kui ma lõpuks saingi siis aru, et tegelikult kõik see, mis minuga toimus, oli normaalne ja hästi loomulik osa leina protsessist, siis hakkas selline rännak sügavale enda sisse ja ka lubamine tegelikult lein on väga intensiivne, võib-olla ja alati ei pruugi olla. Ja minul olid ka sellised kohad olid, kus mul oli selline tunne, et mul ei ole mõtet üldse elu ette planeerida. Ma ei tahagi elada. Aga kuna ma teadsin juba seda leina protsessi, seda raamistikku ja mida leinas üldse oodata võiks ja mis reaktsioonid seal üldse esile tulevad ja kui oluline on, kui lubada endal nendest läbi minna selle asemele, et eitada neid, siis ma isegi lubasin endal ka olla. Ma mäletan, üks nädalavahetus oli selline, et oligi selline tunne, et ma ei taha elada. Ja siis oligi terve nädalavahetuse, ma täitsa lõdvastusin sellesse tundesse, et ma ei tahagi elada. Kus ma teadsin, et ma tulen sellest tundest, tulen välja. Et aga mul on vaja see läbi käia. Ja siis see transformatsioon, kuhu ma enda sees jõudsin, need olid nii sügavad protsessid, ma ei olnud sinna varem elu seeski läinud. Ka mitte läbi oma õpinguta. Ja siis see,
kõik terve see teekond sinna järjest sügavamale, mis alguses on ju väga hirmutav, väga kohutav võib-olla. Ja siis ühel hetkel, kui sinna kohale jõuad, sinna tuli nagu füüsiliselt päris enda sisse, sinna keha sisse, sügavamale tasandile. See on ääretult ilus. Ja kuidas muidu leinaprotsess võib muuta kõik oma uskumuste süsteemi, kuidas muidu ma näen ise ennast ja maailma väärtustamine. Minu jaoks on ta olnud tegelikult väga-väga suur pöördepunkt. Ja ma alles hiljuti just mõtlesin, et tegelikult sealt sai alguse minu elu muutus. Väga suur kannapööre elus. Ja see on ka see, mida ma tihtipeale näen ka leina nõustamisel. Me lobiseme, ma saan aru. Jaa. Ma räägin ma lähen nii sinna. Ei, seda on väga hea, seda ma tahangi. Aga kas, ja see võib-olla annab ka nagu hästi suure, nagu eesti keeles on sõna natuke veidra võib-olla, aga tähenduse või tähendusrikkuse nagu sellele tööle, et sa ju oled tegelikult väga suure transformatsiooni keskel pidevalt või siis võimaldad seda inimestele. Just, et tegelikult see protsess peab näha, ta võib tunduda, et ta ongi kohutav ja ta on valus ja siin on nii palju intensiivsust, emotsioone, võib-olla ei pruugi olla, aga see on puhas transformatsioon. See on võimalus või kutse transformatsioonile. Alati ei tule seda transformatsiooni, alati ei ole seda vajagi. Kas sa mäletad, mis sinu jaoks näiteks selle tunde all oli, mis sul oli, et sa ei soovi elada näiteks, või mis selle tunde taga nagu avanes? Kuidagi selline tunne, et polegi mõtet üldse elu planeerida või midagi ette mõelda, seepärast, et igal suvalisel hetkel astud koduuksest välja ja sind enam ei ole. Ja kuidagi selline kõik see mõte nagu kadus ära, et ma ei mäletagi, kas seal väga neid mõtedki lisaks sinna juurde oli, aga see tunne ja mõte, et ainukesena, et ma ei taha elada. Ja kui suures see on leinaprotsessis on üks väga loomulik osa. Seepärast, et kui meil on lähedase surm või kui need leinareaktsioonid ülesse tulevad, ega nad võivad tulla ka mõnel muul viisil ülesse, siis osa meist ongi tihtipeale nendes olukordades surnud või meie elu sellisel viisil, nagu ta on olnud, enam sellisel viisil ei kulge enam edasi. Nüüd on midagi kardinaalselt teistmoodi. Et nagu psühholoogiliselt ongi surmaprotsess. Jah, täiesti. Aga tihtipeale kiputakse kartma seda, et kui ma kogen seda tunnet, et ma ei taha elada, et kõik teised lähevad paanikasse, et nad ei saa aru sellest või tekibki hirm, et nüüd inimene lähebki oma elu kallale. Tavaliselt leinaprotsessis seda ei toimu, aga seda võib ka olla. See sõltub ka hästi palju, milline on selle inimese varasem taust. Et on ka leinas inimesi, kus see suitsiidsus võib väga esile tulla või see soov päriselt ka füüsiliselt siit elust lahkuda. Kui siin on nii oluline teadvustada, et see on tegelikult selline psühholoogiline protsess, kuidas muidu hüvasti jätta kõige sellega, mis on olnud ja mida enam ei tule sellisel viisil. Aga nüüd tuleb uuel viisil. Minu arust see on hästi oluline ja natuke nagu kahetsusväärselt vähe võib-olla nagu tähelepanu pööratud või nagu räägitud või lahatud teema ühiskonnas üldse nagu surm esiteks kui selline, aga teiselt poolt ka suitsiidsus ja minu arust see on kuidagi nii tabu teema olnud ja arusaadav ka on ju kõik kristlus ja kõik muu mis nagu kultuuriline pagas seal taga on. Aga tegelikult minu arust see on nii loomulik elu osa, ütleme, et sellega, et me oleme surma nagu kuidagi ära lükanud või nagu tabuks teinud või siis väldime seda mingil loomulikul põhjusel ka, siis see on nagu võib-olla isegi võimendanud seda suitsiidsust või siis hirmu nagu näiteks nende küsimustega tegeleda ja minu jaoks, ma arvan, et igal inimesel on mingi hetk elus olnud nagu see küsimus või siiras soov, et nagu et kas ma üldse tahan jätkata või miks jätkata või äkki ma ei jätka, on ju. Ja minu jaoks on nagu selles mõttes, ma võtan seda veel nagu lihtsamalt ja nagu koomilisemalt, et lihtsalt nagu panna cancel'isse. Et ma teen cancel'it nagu, et ma ei viitsi enam, vaata, või ei taha enam, ei ole pointi nagu. Ja minu arust on nii oluline selles kohas nagu ongi just tunda või minna sellesse, sest et
noh, ja mitte siis võib-olla minna sellega kaasa, on ju, kuigi noh, kes kuhu maani läheb, on ju, ja nii edasi ja minu arust inimesel on nagu vaba valik on ikkagi ülim, on ju, et kui inimene tõesti tahabki cancel'isse panna, siis mina ei löö talle risti ette, on ju, aga no ütleme psühholoogiliselt nagu minna sellesse tundesse on üks nagu võib-olla isegi nagu vabastavamaid asju, mida saab kogeda, et lubadagi endal tunda ja lasta lahti kõigest tegelikult. On ju, et võib-olla mitte siis elust lahti lasta, aga oma senisest elust lahti lasta ja korraks nagu tulla täiesti nullpunkti ja vaadata nagu, et oota, aga nagu tegelikult ka mis point on nagu, et tegelikult ka mis point on siin üldse jätkata või mul elada või mida ma üldse tahan siit tegelikult saada nagu või miks ma siin olen. Just. Absoluutselt ja tegelikult Leinas on see võti nii selle mõtte juures, et ma ei taha elada kui ka tegelikult kõikide emotsioonide juures, et see on nii huvitav, noh, kuna ma ise olen hästi kogemuslik, siis näiteks veel ka üsna hiljuti tuli selline intensiivne valu tuli üles, et kuna elus on niivõrd palju kaotusi olnud, et siis ikkagi mingid jupid aega tulevad üles ja Leil on selline väga müstiline protsess samamoodi. Ja ma mäletan, et tuli üks valu tuli üles, et mõistusega mõtlen, et noh, ma ei saa selle valuga mitte midagi teha, ma ei saa muuta seda, mis on olnud või mida ei ole olnud. Ja ainuke asi, mida ma saan teha tegelikult Leinas on, ma lähengi selle valu sisse, ma lõdvestun selle valu sisse. Ja see on nii huvitav, et kui see valu oli seotud ühenduse puudumisega, siis läbi selle valu tegelikult ma tundsin füüsilisel tasandil, kus tekkis ühendus. Seda ei ole võimalik mõistusega selgitada, aga see on täiesti selline kogemus, et kui me kardame seda valu ja erandatust, et tegelikult kui me lõdvestume kõige selle sisse, siis seal tuleb see ühendus. Ja iseendaga tegelikult on seal ühenduse loomine. Ja ma tegelikult mõtlesin enne selle suitsiidi koha peal ka, et see on nagu nii nagu tegelikult selles mõttes väestav koht, et sa võtadki nagu selles hetkes täieliku vastutuse oma elu üle tegelikult. Jah, küll nagu võib-olla selles võtmes, et siis mina saan selle lõpetada, on ju, aga samas nagu kui sa seda ei tee, siis sa saad aru, aga tegelikult mu elu ongi minu kätes. Mis tihti on nagu ära antud enda käest. Jah, sest et me peame olema kuidagi moodi ja keegi ütleb meile, kuidas moodi ja mida me peame tegema. Aga tegelikult mina saan siis vastutada siis ka selle elu loomise eest. Iseenda elu loomise eest. Et kui sa seal nii-öelda, kas siis sümboolselt või päriselt nagu kaljunukil või kaljuserval seisad, on ju, et siis nagu siis sa saad aru jah, et see on sinu kätes nagu või sinu teha, on ju, et kas nüüd minna sinna või siis on ikkagi nagu tegelikult midagi vaja siit võtta ka või midagi vaja siin teha ka või soov. Ma tahtsin küsida ka sinu käest, et läbi selle töö ja läbi sinu kogemuste, kuidas sina suhtud surma? Või mis on sinu suhe surmaga? Surmaga meil on olnud selline mitmekülgne suhe. Et ilmselt mulle tundub tagantjärgi vaadates, et surm on minu kõrval olnud juba väiksest peale. Mul on olnud kogenud erinevad sellised surmalähedasi kogemusi. Et see kuidagi on olnud nagu hästi normaalne ja loomulik. Läbi elu. Et kui on olnud avariilised kohad või küll ma olen olnud kuskil pingusuitsu sees juba tead laest alla vaadanud, eks ju ennast. Et erinevad kogemused on, aga need on olnud kõik sellised, et okei, nüüd on siis aeg minna. Leppimisega. Ma siis lähen, just. Aga siis toimus selline huvitav pöördepunkt, kui nüüd väga aus olla, eks ju. Siis kui me olime Armeenias, koolitasime sõjaväelasi ja psühholooge traumateemal peale sõda, siis me läksime ühte külakesse, kus siis oli üks endine sõjaväelane, kes vajas psühholoogilist tuge. Ja läksime seda siis talle pakkuma. Ja kui me seal majakeses istusime, siis ühel hetkel hakkas põrand rappuma. Ja terve maja hakkas rappuma. Et oli maavärin oli. Ja see oli esimene kord elus, kus ma ütlesin, et mina siin ei sure. Ei leppinud, on ju? Absoluutselt mitte. Mõtle, siin mina ei sure.
see oli selline kuidagi väga huvitav ja pöördeline kogemus, et kuna ma olen selline ka väga tajupõhine, et ma veel pärast hiljem ka nägin ka surma kohta, mida mul oli nagu raske alguses endale ka selgitada. Aga täna on mul pigem suhtumine surma on väga selline lugupidav. Et ma ei mängi temaga, ma kõnnin oma teed, mitte tema kõrval. Et kuidagi selline elu ja surma vahel valimine tuli. Et ma olen väga-väga lähedal olnud surmale ja olnud väga valmis loobuma sellest elust varem tegelikult. Kuna siin on olnud niivõrd palju raskusi, et siis on see loobumine olnud ka mõneti võib-olla mingitel perioodidel ahvatlev. Ja pigem võib-olla ka turvaline. Aga nüüd kuidagi tuli see pöörde koht, et kus ma otsustasin valida elu. Nii et surma osas mul on väga lugupidav suhtumine täna. Ja ma arvan, et see on ka nagu tervislik. Et mitte nagu teda otsida, aga samas nagu võib-olla austada ja tunnustada, on ju. Just, ja samas ka austada ja tunnustada elu. Jah. Et ma olen siin elus selleks, et elada. Täpselt senikaua, kuni mul on seda võimalik teha. Et mul ei ole mõtet siin elus olemist segada siis surmaga või kuidagi muidu surmaga kõrvuti käia. See pole see koht. Ja minu arust see on isegi kõige nagu lihtsam vastus nagu ütleme eksistentsialismile või eksistentsiaalsetele küsimustele ongi lihtsalt see fakt, et ma olen, et ilmselt mind ei oleks, kui mul ei oleks põhjust olla, või kui mulle meeldib isegi mõelda, et kui ma oleks valinud tulla või valinud siin olla, mida keegi usub ja nii-öelda ülimaks reaalsuseks peab, aga ma eelistan ka nagu vastutust võtta ja surma koha pealt ma arvan, et tõenäoliselt see on võib-olla kõige ilusam kogemus, mille osaks me siin saame nagu selle eluprotsessi käigus. Ja selles mõttes mul on isegi nagu siuke nagu austav elevus, ma ei saa öelda ootus, aga mingis mõttes ka nagu ootus selle vastu, et ma arvan, et see saab väga ilus olema ja võimas olema, aga seni, kuni ma siin olen, ma tahan nagu täiega siin olla ja võib-olla isegi kui nagu kui veel midagi võtta sellest, mõned on ju mungad ja mingid munklusviisid ja lähenemised on ka see, et nagu pidevalt endale meelde tuletada on ju surelikkust ja kõike seda, ma arvan, et sellega ei pea nagu ekstreemseks minema, aga tervislik on nagu mäletada surma, on ju memento mori selle võrra, et siis on ju täielikumalt elada või veel rohkem nagu väärtustada seda elu siin ja samas mulle meeldib uskuda, et nii-öelda saatus ja vaba valik saavad samaaegselt eksisteerida. Et nad ei pea välistama üksteist. Paradoksaalne. See on nii intiimne suhe, eks ju, see on nii intiimne suhe nii elu kui ka surma vahel, mis ongi igal inimesel on jällegi väga eriline. Aitäh, et sa oma kogemusi jagad ja oma uskumusi. Üks küsimus, mis ma veel mõtlesin nagu sinu käest küsida, sinu kui terapeudi käest. Üks teema, mis on nagu ülestunud viimasel ajal, mille üle ma olen mõtisklenud, millele mul on ka nagu omad vastused vaikselt nagu formuleerunud, on see, et ja mida ma näen ümberringi sõpruskonnas, on see, et tihtipeale, kui inimesed on mingis sügavas protsessis, olgu see lein või olgu see mingi muu raskem koht elus, et siis tihtipeale nagu sõbrad kaovad ära ümbert ringi või on kas või see suhtumine, et nagu, et nagu ma olen olemas, vaata, et helista kuna tahad, aga samas see nagu, sest ei ole väga palju kasu, kui sa oled mingis väga sügavas ja valusas kohas, et siis ei ole tihtipeale ka seda energiat nagu helistama hakata kellelegi või isegi kui on, siis tihtipeale seda ei võeta nagu tõsiselt, kui keegi on juba, et kuule, palun nagu mul päriselt nagu ma ei tea, mida ma teen nagu et mis su selline kogemus on sellega või tunnetus selle koha pealt, miks siis on olla raske olemas kellelegi või miks me ei ole? Muidugi on ju subjektiivne, kes on, kes ei ole, aga
just, noh jällegi, et igalühel on oma kogemus ja oma taust ja oma põhjus, miks eralduda või miks mitte olemas olla. Ühtepidi Leina nõustamisel, kui ma kuulan inimeste lugusid, siis mulle mõnikord tundub, et isegi siis, kui tundub, et ei ole kedagi toetamas, siis alati keegi kuskilt tuleb toetama. Ma olen kuulnud täiesti müstilisi lugusid, kus peaaegu et võhivõõrad inimesed või mingisugune lüli kuskil on vahepeal, saavad kokku selles kõige valusamas perioodis ja tegelikult on mõlemad siis ise tervenevad ja tervendavad teineteist või kuidagi hoiavad nagu teineteist selles keerulises etapis. Et seal võivad sündida väga sellised sügavad ja tugevad ühendused. Väga tihti tulebki selline kontakt just inimestega, keda võib-olla sa kunagi oled kuskil näinud või niiviisi, aga pole kunagi eriti suhelnud. Et see on see üks minu uskumustest, mida ma tahaks ka uskuda, et laieneb kõikidele, et igaühe jaoks on keegi kuskil olemas, et võib-olla mitte lähiringkonnas, et seal väga tihti kukuvad lähedased ära ümbert. Seal on ka need mitmeid põhjuseid, võib-olla need suhted varem ei ole juba väga head olnud. Et kui tuleb selline valukoht üles, et siis kaobki see soov toetada või kõrval olla ära. Juba varem on siis see fundament olnud võib-olla siis selline praguline. Ja teine asi muidugi, mis on, mida ma võin enda kogemusest ka öelda, et ma nii mäletan, kui ma õppisin ja täiendasin ennast siis Leina valdkonnas, et siis ma teadsin, kuidas moodi kõigepealt siis, mida see Lein üldse endast kujutab, et ma olin enda Leina tundma õppinud ja ma veel ei olnud täiendanud, et kuidas ennast selles valdkonnas, et kuidas ma üldse olla teiste inimeste jaoks olemas. Ja siis mu lähedane sõbrannal siis tuli selline sügav kaotus tuli elus, et ta oli väga sellises intensiivses ja sügavas Leina protsessis. Ja siis ma saan aru, et seda on väga raske kõrval olla, kui lähedane inimene on sul nii suure valu sees. See on väga valus. Tegelikult see on kaotus iseenesest. Kõik need viisid, kuidas ma sa varem oled temaga suhenud, mis teemad on rääkinud, järsult enam seda ühendust ei ole sellisel viisil. Et ainuke teema ja fookus ongi sellel valu. Ja intensiivne. Väga raske on seda taluda. Ja isegi mõista on ju. Ja mõnikord ongi ju Leina protsessis, eks ju, mõnikord me mõtleme asju, mis ei ole üldse loogilised ja seda kõrvalt märgata või olla, siis minu jaoks tekkiski küsimus, et mida ma pean tegema. Kas ma nüüd pean teda peatama, et ta ei tohi seda teha, ta ei tohi nii mõelda või siis ma lihtsalt pean kõrval olema. Ja siis ma ühel hetkel märkasin, et kuidas moodi ma proovisin tema tähelepanu mujale viia, et ta ei mõtleks selle peale. Ehk et ma proovisin teda päästa tema enda emotsioonidest. Ja mida rohkem ma seda tegin, sellepärast, et siis ju tunne mina ennast hästi, kui tema tunneb ennast hästi, eks ju. Ja siis ma äkki saan tagasi selle, mis suhe meil ennem oli. Ja mida rohkem ma teda üritasin päästa siis selle valu käest, seda rohkem ma märkasin, et ta hakkas eralduma. Ta hakkas nagu eemale tõmbuma ja siis ma mäletan, kus ma istusin ja mõtlesin, et mida ma nüüd teen. Mul on nii raske vaadata, et tal on valus, mul on väga valus seda näha. Ja siis ma ütlesin talle, et tead, ma nii tahan sind kuidagi aidata, aga ma ei oska. Ja sellest hetkest meil tekkis taasühendus. Ja ta ütles ka pärast, et see oli see koht, eks ju, ta ütles, Meeli, enam pärast vahet ei olnud, mis sa ütlesid ja mis sa tegid, eks ju, see ühendus oli meil saadud ja see on jäänud siiamaani hästi tugevaks. Ja minu see õppekoht oligi seal, et lähedase valu näha on väga valus. Ja selleks, et ma oleks võimeline olema tema kõrval selle valu sees, tähendab seda, et ma pean olema ka võimeline olema enda valuga ühenduses. Ja kui ma seda ei oska või ma olen harjunud seda alla suruma, kõrvale panema, muid asju tegema, siis seda ma automaatselt ka teen ja siis veel juhin teda ka veel sellele tee ajale. Ja sealt siis hakkavadki tulema need lõhed ja käärid sisse. Ja mõned aastad tagasi mul oli sarnane küsimus natuke teise nurga pealt, et olid mõned kogemused, kus mõned perioodid elus, kus ma elasin nagu hästi lahtise südamega ja kui ilus on nii elada ja veel ilusam, et nii siis mingitel hetkedel ka saab elada ja eriti näiteks kui reisimas käi on ju ja mitte siis nii-öelda
väga nagu läbi planeeritud ja kõik punktist A punkti B punkti C nagu reis, vaid sihuke, et võtad nüüd näiteks seljakoti ja lähed, on ju, ja ei tea, kuhu sa lähed kasvõi. Või kus sa lõpetad, on ju, või kus sa täna või homme magad, on ju, sest seal ei saa muud moodi elada, seal lihtsalt süda peab minema lahti, sest et meelega sa seal enam nagu ennast elus ei hoia. Ja siis tekkis ka see küsimus, et aga nagu miks me ei ela nagu süda lahti või kasvõi näiteks, kui ma olen käinud, on ju, mingitel pidudel, festivalidel, on ju, tehakse ja teeme seal mingid mõnuaineid ja drooge ja siis nii-öelda mehaaniliselt või keemiliselt, on ju, teeme selle südame lahti või teeme kõik need, paiskame keha neid hormoone täis, on ju, mõnuhormoone ja empaatiat ja kõik, on ju, et miks me siis nagu ei või elada selles, et miks meil selleks on vaja nagu mingit luba või mingit ainet, on ju, et sellesse kohta jõuda. Ja üks vastus, millest mina aru sain, oligi see, et aga noh, kui me elakski kogu aeg on süda lahti, see tähendab, et me peaks ju kogu aeg tundma kõike, mis on tundmata ja kõik, mida tuntakse. Et kui ma isegi enda tunnetega nagu tihtipeale toime ei tule, mõtle siis, kui see veel korrutada 10 või 100 või 1000, on ju, et täna veel me elame linnades, on ju, et mõtle, kui sa siin peaksid järsku 100 000 või miljonit inimest korraga nagu tunnetama hakkama, on ju. Et või kas või lähedased juba, on ju, et juba, et see minu jaoks oli nagu vastus ka, on ju, et jah, okei, et positiivsed tunded ka, on ju, me ka jagame, on ju, lähedaste rõõmu ja õnnestumisi ja noh, toimiva suhte puhul, tervisliku suhte puhul, on ju. Aga siis ka kõik need raskused tuleb nagu ühiselt ja koos läbi elada ja võib-olla kunagi hõimu ühiskonna ajal oli see võimalik. Kui sa olidki, on ju, elu sünnist surmani, on ju, ühe seltskonnaga koos. Aga täna, kus me ei jõua kõiki inimesi läbi ja lõhki tunda, lihtsalt nagu tehniliselt ei ole võimalik, siis minu jaoks on nagu suur kuidagi nagu ka võtti selle ego ja südame küsimuse nagu mõistmiseks või hoidmiseks. Absoluutselt. Ja teine asi, mis sa mainisid, on ju ka, et see vundament on ju, et mis mul nüüd nagu ka teraapia käigus viimasel ajal on tulnud ja mõistmine ja on olnud see, et tihtipeale ka nendes olukordades me võime tunda, et me ise ei seisa piisavalt kindlal pinnasel, et ulatada kellelegi käsi. Et juhul, kui me ulatame kellelegi käe, siis mitte me ei tõmba teda sealt august välja, vaid me tunneme, et tema tõmbab meid sinna auku kaasa. Ja kas ma tulen sellega toime? Ja tihtipeale ka leinajad räägivad seda, et miks nad üldse ei räägi oma emotsioonidest või sellest, kus kohas nad on või mida nad kogevad, on see, et kui nad hakkavad jagama kas või seda, mis on juhtunud, siis kuulaja, kes siis eemaldub. Teoorias võiks kuulata, mitte ainult eemaldada, aga on ka sellised juhtumeid vägagi tihti, kus kuulaja hakkab rääkima oma lugu, mis on siis seotud selle kaotusega. Ja lõpptulemus on see, et leinaja peab lahutama kuulajat. Need rollid ka niiviisi vahetuvad ja siis nad ongi öelnud, et aga ma ei jaksa, mul on raske iseendaga, aga ma ei jaksa teisi toetada nende emotsioonides. Ja siis võib toimuda eraldumine, et ma ei räägigi üldse kellegile, mis minu sees toimub. Nad ei tule sellega toime. Jah. Ja on ju, et kui on lähedast raske toetada, siis noh, see ongi ju selle empaatia pärast, on ju, et me nagu olemegi avatud sellele inimesele ja võtamegi vastu need tunded ja siis, kui sealt tulebki hästi intensiivne valu näiteks, siis see trigerdab ka meis need valukohad. Jah, absoluutselt. Siis valu suhtleb valuga. Et iseenesest tegelikult selle on see ühenduse koht, et kuidas moodi olla kahekesi koos valu sees. Mitte nii, et üks peab siis olema tugevam või toetama, ega paarisuhetes on ju ja tegelikult ka laste ja vanemate vahelises suhetes tihtipeale kipubki niiviisi olema, et üks kipub siis minema sinna toetaja rolli ja teine siis lubab siis või saab olla emotsionaalne ja leinata. See on ka selline ohtlik muster, et tegelikult seal on ka oluline, et toimuks vahetus või siis üldsegi, et me saame olla koos kurva. Me saame olla koos nutta, et ka see on väga okei. Tahakski küsida sult, et kas sa töötad nii individuaalselt kui ka gruppidega, ma tean,
et kas sa oled ka näinud sellist asja, kus näiteks, ma ei tea, terve pere või suguvõsa või mingi seltskond või grupp inimesi näiteks koos ringis saavad minna sellesse emotsiooni, sellesse tundesse, valusse näiteks või leina? Absoluutselt, mida ma kasutan ise ka enda töös ka individuaalnõustamises nii kui ka grupis. Tihtipeale, kui me räägime läbi sõnade või mõistuse sellest, mida me tajume või tihtipeale sinna tulevad mõtted ja juba analüüsi kohad ja nii edasi. Et üks asi, mida ma grupis olen rakendanud, on see, et kui meil on näiteks üks osaleja on sellise intensiivses akuutses leinas, siis ma olen kutsunud kõik osalejad kuulama oma keha. Mis nende keha sees toimub. Ja see on nii huvitav, et suuresti kõikide kehad reageerivad sarnasel viisil. Meie kehad suhtlevad oma vahel, see on meil teadusega juba on siis ka tõestatud. Et tegelikult keha tasandil me juba tajume, me kogeme, et võib-olla me blokeerime kuskil ära selle oma mõistusega. Aga meil on see ühendus on juba olemas. Ja kui sinna tuua rohkem fookust, et mida sa keha tasandil tunned, siis tekibki see ühtsus ja ühes koos tundmine ja tajumine ja selle emotsiooni sees olemine. Jah, ja keha ei valeta. See on väga, absoluutselt, see on väga võimas. Ehk et keha tasandil me niikuinii teeme seda, aga me üritame siis reguleerida seda oma mõistuse tasandil, et mitte kuulata oma kehas. Mitte minna valu sees, aga tegelikult meie keha kogeb seda niikuinii. Siit võib-olla tahakski hüpata niimoodi tehislikult transpersonaalsesse natuke rohkem, et ma ei tea, kui sa oled näiteks sellises ringis olnud või sellises ühises kogemises, sellises väljas nagu, mis või on sul jagada mingeid huvitavaid kogemusi selliseid, kus on mingid transpersonaalsed aspektid nagu juurde tulnud selles leinas. Et kas või juba see on, et kui me lubame tunda ja tunneme ja näiteks keha tasandil saame aru, et me tegelikult oleme kõik inimesed, on ju, et ma ei ole üksi näiteks selles leinas või üksi selles tundmises või raskes kohas, siis tihtipeale sealt väga lihtne on avanema see ruum, et mina ja sina oleme üks näiteks või mingi sügavam nagu ühendus või taju või selline seisundi muutus. On sul mingid huvitavaid selliseid kogemusi jagada? Mida on nagu selgelt olnud näha ka suuremates seisundi muutus, siis muidugi on igasuguseid on neid. On sellised, kus on siis üks osalejatest võib-olla siis on võib-olla esimest korda elus üldse välja tulnud või välja sõnastanud, mis on tema elus juhtunud, milline kaotus on ta väga sügavalt puudutanud, ta pole varem sellisel viisil seda jaganud. Ja kuidas siis läbi selle grupi toetuse ja ühtsuse tunda, et siis on kohe selgelt näha, kuidas inimese enda olemus muutub korraga. Täiesti teistsuguseks, milline vabanemine sealt tuleb. Ja grupi tasandil samamoodi, kui me koolitasime Armeenias, meil oli üle 100 osaleja oli. Ja need protsessid suurtes gruppides eriti võimendavad. Seesama tegelikult seal oli üks peamisi fookusi oli südame avamine, mis tuli väga tugevalt üle ülesse. Ja seal millised loomeprotsessid, kuidas moodi kogu see grupp, kes alguses oli üsna stoiline, tulid mingisugused väliseksperdid rääkima siis, kuidas moodi siis sõjajärgse olukorraga toime tulla, eks ju. Ja siis ma mäletan veel, kui ma alguses ütlesin, et leinas on kõik emotsioonid on olemas, kaasa arvatud ka naer ja rõõm on seal olemas. Siis ma mäletan, kuidas saali kõige tagumisest nurgast üks meesterahvas küsis, mis mõttes. Et see ei ole normaalne, eks ju, see ei saa nii olla. Et meil on kõikidel on selline suur trauma ja kuidas moodi läbi nende koolituspäevade vältel, kuidas me naersime koos. Kuidas moodi kogu terve see grupp tuli kokku, kõik need üle 100 inimese, mis oli niivõrd võimas ja niivõrd vägev kogemus, mis puudutas ise ennast täiesti üle terve keha. Muidugi neid kogemusi on, see transformatsioon tuleb sealt juba väga tugevalt esile. Seal minu jaoks peitub nagu väga palju ilu, kui
kui maskid langevad ja kui inimesed saavad lihtsalt olla inimesed. ja seesama see ühendusse tulemine, kontakti tulemine ja noh, gruppides on seda visuaalselt, eks ju näha, kui on sellised pikemad protsessid, kuidas see toimub. Ja seminaridel samamoodi, ühel seminaril just eelmise aasta lõpus ühel hetkel oli niiviisi, et meie siis teise juhendajaga jäime siis oma toolide peale istuma, sellepärast grupp hakkas iseennast siis tervendama, nad hakkasid koos laulma, nad istusid koos ringi keset saali. Neil oli seal väike küünal oli et see kõik nagu toimus nagu nii iseeneseslikult, et siis ma vaatasin, pole vaja mitte midagi teha. Sit back and enjoy the show. Jah, absoluutselt. Ja siis need arutelud, mis sealt tulid, kõik see kuidagi, see on väga-väga võimas. Ja väga ilus. Ja mul oli üks aastavahetuse kogemus, kus ma tegin ka ühte töötuba esimest korda nagu nii suure grupiga, peaaegu ka 100 inimesega ja no ikka on ärevus 100 inimese ees olla ja selline nagu paras protsess on ju. Ja selle võrra ma nagu ise ei saa sinna sisse minna, aga teisipidi ma niikuinii ei saa, sest ma pean seda ka läbi viima on ju. Aga ühevarbaga pead ikkagi kohal ka olema, vaatama, mis tegelikult toimub on ju. Versus see, mis su plaan on või mis su see nagu siis asi on, mis sa teed on ju. et nii palju ma ikkagi olin osa sellest, aga loomulikult ma ikkagi enamasti olin juhendaja rollis on ju. Aga mis oli huvitav oli see, et kõik sai läbi, tegin ära. Natuke aega oli veel sükest nagu mingit kõrgendatud või sükest, kuidas öelda siis, mingit ärevust veel oli nagu või sükest nagu kõrgendatud tähelepanu nagu seisundit on ju. Aga siis, kui ma sealt ära sõitsin mingi tunnik hiljem või nii, siis ma tundsin, et siis mul läks protsess käima. Et ma ise just kui osalenud üldse selles, aga lihtsalt selles väljas olles, üle 2 tunni peaaegu, läks mul hiljem täiega mingi südameprotsess käima täiesti niimoodi füüsiliselt, kehaliselt tajutav, aga ka keha väljast tajutav või kehast nagu natuke eemal tajutav. Et kui nagu transpersonaalsetest protsessidest rääkides on ju, et see veel algas minu jaoks hiljem ja jätkus. Ja see on minu jaoks nagu mega huvitav kõik siin, et üks asi nagu hästi ilus, tähendusrikas ja nagu nii päris on ju töötada inimestega sellisel viisil, aga teiselt poolt ka pidevalt nagu see tuletab meelde või mingis mõttes nagu äratab hinge mingile sügavamale reaalsusele, et ei ole kõik ainult siin see katsutav maailm. Absoluutselt, et siin on nii palju midagi enamat ja kui palju tegelikult me oleme võimelised looma. Ja kogema. Ja mida me oleme võimelised, absoluutselt. Ja need ongi sellised, minu jaoks täitsa nagu pühad kogemused. Mis sinu, kui sa tahad jagada, mis sinu võib-olla selline usk on, kas sa oled mingit usku või on mingid kogemused sulle, näiteks, mis sa arvad, et pärast elu saab või mis su ootused on või lootused või ei ole üldse midagi? Kuidas sinu usk on? Usk on niivõrd selline intiimne, individuaalne teema, et Leina nõustamisel samamoodi, et üks on see minu uskumus ja nägemus, aga oluline on see, et mida teine inimene usub või ei usu või mida ta arvab, et kuidas muid asjad on, et seda toetada. Minu jaoks on erinevad religioonid on väga huvitavad olnud läbi aegada. Kõik need lähenemisviisid ja mis on nende jaoks olulised ja ka piibli tõlgendamine. Aeg-ajalt ma avastan, okei, aga tegelikult võiks seda niiviisi ka tõlgendada. Et kui palju seal tarkus seal on ja kõik need erinevad vaatenurgad, kuidas sa vaatad, eks ju, neid uske, et mis see on, mida sa siis endaga kaasa võtad sealt. Ja mis on siis, minu uskumusi, mul on mitmed olnud surmaga seotud ja kuidas muidu üldse inimesed surevad või mingi hetk ma uskusin täiesti siiralt, et see on inimese enda otsus on ära surra. Siis tuli jällegi selline ootamatu tuttava inimese surm, eks ju, kus tundus, et see nagu üldse ei kehti.
et ja mis siis saab peale surma edasi, et noh, võib-olla need uskumused ka veel aja jooksul veel muutuvad. Aga mina tajun oma surnud vanaema tuleb mulle aeg-ajalt füüsiliselt tajun, et ta on kuskil mul lähedal jälle või siis surnud isa. Tuleb mingisel ajahetkel tuleb siis ennast näitama, et aeg-ajalt ma tajun neid, aga noh, kuidas siis see asi nüüd siis seal on? Ma ei tea, ma tõesti ei tea, mul on olnud erinevaid teooriad, mul on olnud ka perioode, kus mul on vaja väga teada, väga mõista. Ja siis kuna need teooriad on kokku kukkunud või et ta ei ole nagu nii kitsas, et ta tegelikult on väga lai, siis mulle tundub, et ma olen lihtsalt jõudnud leppimisse. Et on nii nagu on. Kui juures on ka okei. Et kui tuleb mingi uus nüanss, see on ka okei. Aga jah, pigem ongi see leppimise koht. Ja meil niikuinii närib oma konte, mis tal seal on vaja närida, et jah. Ega need küsimused ka kuhugi ka, on ju. Jah. Mida rohkem vastuvõtmine ja ka põnevus, nüüd on ka see arusaamine, et isegi kui ma saan jälle mingi killukese teada, et siis või mõtestan enda jaoks lahti, siis see on ainult üks väga väike killuk. Jah, leppimine ka sellega on ju, et ega vähemalt siin kehas tõenäoliselt me ei saagi mõista või kui saame, siis nagu pigem nagu üürikest aega on ju. Et kindlasti on võimalik kogeda väga võimsaid seisundeid, väga võimsaid tundeid ja väga suuri ahhaasid on ju, aga üldiselt elu on näitanud, et need väga kaua ei kesta. Ja siis tuleb ikka minna koju ja panna pesu pesema jälle. Ja, see pool on absoluutselt oluline. Aga kogemistest ka, et kui me rääkisime ennem surmast, siis ja mina mäletan, ma vähemalt arvan, ma niiviisi tõlgendan enda jaoks, et mina mäletan surmaeelseid kogemusi varasematest eludest. Ma olen näinud nägemusi, ma olen füüsiliselt kogenud mingisuguseid stsenaariumeid täiesti ärkvel olles. Sõdadest näiteks ja erinevatest olukordadest või on uppumise surm. Ma tean läbi iga oma keharaku, mida tähendab. Ma vähemalt arvan, et ma tean, eks ju, kuna ma nüüd ei ole uppunud, ma ei saa öelda, eks ju. Aga ma tean ja ma tajun iga oma keharakuga, et mida tähendab uppumine. Kuidas ma vajun vee alla. Aga ma siin elus ei ole uppunud. Aga mingisugused huvitavad aistingud ja kogemused on ja siis mingi hetk mul oli ka väga tugev uskumus oli, et see, mida me siis surma hetkel vahetult ennem surma endale siis ütleme või midagi on jäänud tegemata või me anname nagu endale mingi ülesande, et tulla siis siia ellu seda lahendama. Selline uskumus oli näiteks vahepeal, eks ju. Ja siis kuidas see kõik siis nagu hästi-hästi huvitav. Aga on nii nagu on. Vabandust, mulle see irve on näol on tegelikult sellepärast, et mul kahekuune poja pani just räigelt hullu nagu. Nii kui me hakkasime siin eludevahelist elust rääkima, siis oli tal mingi solid 3 minutit järjest lihtsalt jutustada. Tal on väga palju öelda selle kohta, et tema teab näed kõige värskemalt üldse. Just. Ja väga haaratud. Ta pläkutab küll, aga nii nagu konstantselt ta pole veel jutustanud. Ma arvan, et teil on vaja üks korralik dialoog maha pidada, et sul on väga palju rääkida kindlasti sellest. Ja saaks ainult aru ka. Kuidas see on see kohalolu ja tunnetamine ja taju ja kehad suhtlevad oma vahel, et tuleb nii see ka mõistmine, eks ju. Ja kusjuures seisundiga ma isegi nagu olen kuulanud teda ja tõesti, kui ta emotsiooniga sisse läheb, siis nagu ma saan aru, et ma midagi tegelikult võtan vastu, ma ei oska seda sõnadesse panna, ma ei saa sellest aru, on ju, aga tegelikult mingi vahetus toimub ja seda ma tunnen nagu, mis on hästi huvitav. Meil on nüüd, ütleme, 5 minutit lõpuni jäänud, mul on siuke salasoov ja ma ei tea, kas see on sinuga okei, kui ei ole, siis sirustame muud moodi selle aja. Mul on üks projekt, üks ingliskeelne nagu saateseeria ka, mis ma teen ja selle tarbeks ma teen ühte sellist kompilatsioonisaadet. Seal on ka intervjuud, aga ma tahan ühe saate teha sellise, kus ma kogun paljude erinevate inimeste arvamusi ja see on natuke võib-olla selline, ma ei tea, filosoofilisem või ühiskonna teemalisem. Aga soov on see, et kas me võime korraks siis 5 minutiks inglise keele peale minna?
võime küll minna, jah. Okay, that's a great. Actually, I just have Yes. one question that I'd like to know your take on, and it is that what do you know, having your experience and live the life you have, what do you feel is the like most important perhaps challenge we are facing as humans today and maybe in the near future? You know, both individual and both collectively perhaps. Mm-hmm. What I'd like to believe, which is my challenge or has been my challenge in a way, and I think it will still continue to be one, is how to listen to myself, how to hear my intuition, how to be connected with myself no matter what's happening outside. Because I have this really, really strong belief that I have all the answers that I need. I have all the information that I need, but I just really need to connect with it all. Not on a mind level only. Mind is helpful, but it's a little bit limited. Yeah, but it's very helpful too. I have a lot of respect for the mind also now, but also how to include the intuition, because I think that there is so much wisdom in here. What we sense, what we feel before anything is happening, or afterwards, or how to connect with other people. It's such a it's a treasure. And if we all step into our intuition, into listening to ourselves, into following ourselves, which is also can be a complicated path. But when we do that, I think it will change the society in a huge way. And also psychologically, because I'm talking about listening. Listening skills are very limited in our society in general. Sadly. And when we learn to start listening, that on psychological level, it means that we are learning how to connect with ourselves and with each other. And that's what we are missing in the society. So it's in a way, it's very simple. But somehow very complicated, yeah? Oh, I can make it very complicated. For me, this rings with perennial philosophy. If you know about it, it's a kind of philosophy or knowing or wisdom that's like been handed down from generations to generations, from civilization to civilization, which is always about one thing, which can be concluded in like 2 words, and that's know thyself. Yeah. And feel thyself and hear thyself. And it will change the world. And even when I look at the Bible, the Jesus, I mean, I think Jesus is a perfect example. You only will need one person to really have a huge impact. And that one person is you, it's me, it's anybody who listens to. Yeah, and we don't Start seeing yourself. We don't even comprehend the effect we have nowadays on you know other people or on the whole society, because we are so connected, actually. Yes. And now just some small steps to see the connection and to really embrace it, because it's magical. For example, when sometimes I follow my intuition, I need to contact some person, and I contact them. I don't know why. I just have a feeling, and I contact the person. Something beautifully amazing is happening. It's so wonderful. It's amazing, and it's not rational at all, but it's there. And that's the beauty of it. You can't plan it. Exactly. You can't will it. Yeah. You can only be open to it. You can either go with it or not. Exactly. Yes, and better go. Yeah. And better go. Thank you. Yes. Thank you. I think that's a pearl. Thank you. Olgu, aga me jõuamegi just tunnini. Minu arust on olnud väga vahva vestlus ja teekond ja alati on tunne, et võiks see jätkuda.
et väga palju mahtus selle tunni sisse ja kindlasti tekkis küsimusi pigem juurde, kui jäi vähemaks. jah, täpselt. Oli küll tore, jah. Ja aitäh sulle su aja eest. Aitäh sulle ka. Ja. No, väga mõnusat rändamist. Ja siis ka vestlusdialoogi siis ka ikkagi eludest ja surmast ja kõigest oma väikse beebiga. Ja ma nüüd lähengi vaatan, mis tal kõik öelda oli. Just. Olgu, aitäh sulle. Ja, sulle ka.